Paithago International ATM fraud case ni accused Turkey ni Hakan Jarbukrano GB sakhamrokni kharwi thangmani patimungno twiwi kokti salo haino hai GB bazarni Omar Bandar restaurant ni bugra romkha Crime Branch tei NCC thanani police. Patimungo tabuksak jora Sabrum Sota Sakbari amchaini Sokib Tripura tei Borjola amchaini Suken Bhumikno khobwi khorokthamno romkha police. Laithangnai 9th July salmario police mwrwkmungno yasima phunugwi police ni yakni kharwi thangmani ATM fraud case ni accused Turkey ni Hakan Jarbukran. Tal kisaswk swkango West Bengal ni Dunlop amchaini bono khobwi ATM fraud case ni khorokthamno rommani haste police. Borokni bisingo Hakan Jarbukran wngkha bokhorok. Oboni bagwi transit remand o borok khorokthamno no hasteo tubumani police. Oboni yagulo Bishalgarh alongo borok khoroktham tonijakmani. Laithangnai 9th July salmario borok khorokthamno khobwi bebagwi khorokdok accused rokno GB sakhamnogo tubujakmani. Phiyaba a salo police ni mwrwkmungno yasima phunugwi GB sakhamnokni kharwi thangkha international beremni o criminal. GB sakhamnokni tailam twi baharwi Turkey ni o asami kharwi thangmani koktwma. Asami kharwi thangjakmani yagulo upla kaphla chalaikha police ni adongrok. GB sakhamnokni gana gini amchai rogo khlaijakha naitukmungni samung. Phiyaba mungsa thaio phano naitugwi manliya bono police. Patimungno twi naitukmungo ongkhorwi police ni thani kasawi phaikha khoroknwi borokni kwrwngmung. Bono kharthani kwrwngjak tongo Sabrum Chota Sakbari amchaini Sokib Tripura tei Borojola amchaini Suken Bhumik mungwi khoroknwi borok. Laithangnai 13 July salmario Sabrum Chota Sakbari amchaini Sokib Tripurano rommani Monu Bazar thanani police. Oboni yagulo laithangnai 14 July salmario Borojola amchaini Suken Bhumikno bo rommani police. Oboni yagulo 15 July salmario remand sanwi Hangkhor Dorbar nogo tisakha borokno police. Paithago salsinini remand sakhlaikha kerong dagi phang. Police ni swngphnikmungo haino hai kasawi phaikha kisaswk bororokni mung. Obini bagwi kokti salo haino hai GB Bazarni Omor Bhandar restaurant ni bugrano romkha Crime Branch ni NCC thanani police. Phiyaba koktwma thumnairokni bwskango mungsa kok sanani nailiya police. Bisingni koktwma, Turkey ni Hakan Jarbukrano hasteni kharwi rohormani bagwi romjaknairokni account o tabuksak jora Agartala Western Money Transfer ni bisingtwi 2,99,000 rohorkha Hakan Jarbukranni buphayung. Phiyaba international beremni o accused no kharwi rohorthani tei sabo sabo kwrwngjak tong, police ni naitukmungo ongkhorwi phainai joto bwtwng. Bureau Report, Chini Khorang.